2 ay önce yeni kanalını açan bir YouTuber daha dün 4000 saatini doldurdu ve para kazanmasını açtı. Nasıl mı? Şu an sana anlatacağım bu 3 tane stratejiyi kullandı. Ve inan bana sen de yapabilirsin. Bak senin durumunu çok iyi biliyorum kanka. Yeni bir kanal açtın, videolarını çekiyorsun, hevesli hevesli bir şeyler için uğraşıyorsun. Ama izlenme saatin %, 200'de, 300'de falan kalıyor değil mi? Her gün o analiz kısmına girip bakıyorsun değil mi? Hatta ulan böyle giderse var ya yıllar sürer falan diye düşünüyorsun. Seni çok iyi anlıyorum çünkü ben de aynı durumları yaşadım. Bugün sana gerçekten gerçek bir kanal üzerinden bazı şeyler anlatacağım. Eğer bunları uygularsan 4000 saati tamamlamak gerçekten düşündüğünden daha kolay olacaktır. Şimdi hazırsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Videoya geçelim. Önce şu gerçeği bir kabul edelim. 4000 saat izlenme süresi demek videonun ne kadar izlendiği ile alakalı. Yani 10.000 kişi videonu 24 dakika izlerse bile 4000 saate ulaşırsın. Aslında basit bir matematik problemi ve matematikte çözülmeyen hiçbir şey yoktur. Şimdi stratejilere geçelim. Birinci stratejimiz video süresini izleyiciye göre ayarlamak. Şimdi çoğunuz şöyle düşünüyor. Ne kadar uzun bir video yaparsan o kadar izlenme süresi kazanırım diyor. Ama bu çok yanlış bir durum. YouTube öncelikli olarak senin videonun kaç saat izlendiğine bakıyor. Diyelim ki 20 dakikalık bir video yaptın, tamam mı? Ama videonun sadece 2 dakikası izlendi. O zaman bu çok kötü bir sonuç. Algoritmayı kanka bir insan gibi düşün, tamam mı? O bakıyor ve analiz ediyor. Diyor ki bu videoyu 20 dakikalık videoyu 2 dakika izliyorlarsa o zaman bu video kesin sıkıcıdır diyor ve önermemeye başlıyor. Ama diyelim ki 8 dakikalık bir video yaptın ve 6-7 dakikası izlendi. Gel 8 dakikalık videonun 6-7 dakikasını izletmek çok büyük başarı kanka. O zaman diyor ki YouTube işte bu video çok güzelmiş, insanlar çok beğendi, o zaman daha fazla kişiye göstereyim diyor. YouTube tarafından baktığınız zaman bu şu demek: daha çok para kazanması demek. Çünkü sponsorlar yani reklam verenler o videoya daha çok reklam vereceği için o video ne kadar çok izlenme süresi uzarsa onun önerilmesi de o kadar uzar. Video yaparken biraz da bu mantıkla düşünün. Şimdi 2 ayda 4000 saati dolduran kanal ne yaptı biliyor musun? Baktım videoların hep 8 ile 12 dakika arasında tutuyor. İnsanlar o videoları baştan sona izliyor. Mesela diğer YouTuber'lara bakın. Hani içerik üreten YouTuber'lara. Hepsi bu sürelerde yapıyor. Ben bunu bir test ettim. Bu kanalda 16-17 dakikalık videolar da var. 19 dakikalık videolar da var. Son zamanlarda video süresini 8 dakikaya kadar falan düşürmeye çalıştım. Ben burada size hep tecrübelerimi anlattım. Bu kanalda da yine bir şeyler deniyorum. Onun tecrübelerini anlatıyorum. Şimdi sen ne yapacaksın biliyor musun? İlk 5-10 tane videonu çektikten sonra analitik kısmına gireceksin. İnsanlar mesela senin videolarının ortalama 4-5 dakikasını izliyorsa sen 7-8 dakikalık videolar yapacaksın. Böylece oranlarınızı yükselteceksiniz. Böylece retention oranı yüksek olur. Algoritma videonu önerir, izlenmeler artar, izlenme süren hızla dolar. Unutma, uzun video yapmak değil, sonuna kadar izleten video yapmak önemli. Ne güzel cümle kurduk lan. Şimdi vereceğim ikinci taktiğe geçiyoruz. Ama geçmeden önce şunu söylemem lazım. Bu 3 tane taktik arasında en çok işe yarayan taktik 3. taktik. Onu en sona sakladım, o yüzden videodan sakın çıkma kanka. Neyse biz ikinci stratejimize bakalım. İkinci olarak en çabuk 4000 saate ulaştıracak yöntem trend olan konuları yakalamaktır. Hatta mümkünse trend olmadan önce yakalamanız lazım. Bak, YouTube'da bir konu trend olduğu zaman ilk önce o videoyu yapanlar kazanıyor. Çünkü insanlar hemen girip o videoyu aratıyor, o konuyu aratıyorlar. Ama henüz daha kimse video yapmaya başlamadığı için ve talep çok yüksek olduğu için o videolar çabuk izleniyor. Mesela bir örnek vereceğim. Epstein'in mevzusu, tamam mı? Twitter'da gündem, bak kaç defa gündeme geldi bu konu. Eğer o gündemlerde bu videoları yapsaydınız şu anda sizin izlenmeniz kat ve kat artmış olacaktı. Hani öyle bir kanal konseptiniz var diyelim. Onu yaptınız. İnsanlar ilk Epstein olarak girip YouTube'u arayacaklardı. Konu gündem oluyor. Ondan sonra aradan bir hafta geçiyor. Sen videoyu yayınlıyorsun. O zaman ne oluyor? Onun zaten bir güncelliği kalmış olmuyor. Kendi kanalımdan örnek verecek olursam, yapay zeka videoları, kanalları kapatılıyor diye bir video paylaştım. O haftanın gündem konusuydu. Şimdi benim ortalama izlenmelerim 500 ile 1000 arasındayken o video 2000'i geçti. Neden? Çünkü trendi yakalamıştım. Hatta geç bile kalmıştım ama neyse. Mesela Temmuz ayında yapay zeka ile ilgili yine bir güncelleme yayınlamıştı. Onu yapanlar hep kazandı. Düşün mesela bir video 150.000 izlenme aldı, tamam mı? Ortalama izlenme süresi de 8 dakika varsayalım. Çarp birbiriyle 1.2 milyon izlenme yapar. 20.000 saat bak. Tek kanalda tek videoda açılmış oluyor para kazanması. Ve bunu tek video olarak düşünmeyin arkadaşlar. O videoya girenler, oraya abone olanlar diğer videolarını da izleyecek. Ama sen bunu nasıl yapacaksın? Şimdi sana şöyle ufak bir taktik vereyim.
Kendi nişindeki büyük kanalları takip edeceksin. İlk kural bu. Onlar yeni bir konuya değindiği zaman sen hemen onunla ilgili derin bir konu anlatacaksın. Ondan daha önce paylaşamıyor olsan bile ondan daha detaylı bir video yapacağın için senin izlenme süren daha çok dikkat çekecek. İkinci olarak mesela YouTube'un kendisini takip edeceksin. Mesela YouTube'un resmi blog sayfası var. Ben onu takip ediyorum. Yeni bir özellik veya yeni bir güncelleme geldiği zaman direkt oradan bakıyorum, onu alıyorum, videolaştırıyorum. Üçüncü olarak da Google Trends'leri kullanabilirsin. Orada tarihe göre hangi konuyla ilgili videolar yapıyorsan onları yazıyorsun. Hangisinin aranma ortalamaları artıyorsa onları alıyorsun, videolaştırıyorsun. Bu kadar basit. Trendi yakalamak için hızlı olmanız çok önemli arkadaşlar. Video kalitesi %100 kaliteli olmasa bile hızlı çıkartmanız çok çok önemli. Sonuçta insanlar film izlemeye gelmiyor. Oraya bilgi almak için geliyor mesela. Hani bu mantıkla düşünün. Şimdi üçüncü olarak da şunu söyleyeceğim. Videoları birbirine bağlayın. Seri yapın. İzleyiciyi kanala hapsedeceksiniz. Eğer unutmazsam görüntüleri koyacağım buraya. Benim kanalıma giren bir kişi benim diğer videolarımı da izliyor. Bak çok basit bir şey gibi gözüküyor ama çok çok önemli bir konu. Her videoyu bir sonraki videoya köprü haline getirmeniz lazım. Bakın ilk videomu yaptıktan sonra ilk başta izlenmelerim yoktu, tamam mı? Azdı. Ondan sonra 3-4 video sonra hepsi birbiriyle bağlantılı olduğu için kanala gelen, beni seven, beni dinlemek isteyen kişi oradan benim diğer videoma geçmeye başladı. Atıyorum bölüm 1'de kanal açma var. İkincisinde içerik nasıl bilinir, üçüncüsünde niş nasıl bilinir vesaire diye böyle ufak seriler var. Siz de bunu kendi kanalınıza göre yapabilirsiniz. Böylece ne oluyor? İzleyici videonuza geliyor. İlk videoyu buluyor. Onu seviyor, sonra ikinci bölüme geçiyor. Oradan üçüncüye, oradan da dördüncüye gidiyor. Ne oldu abi? Bir izleyici 4 tane videonuzu izledi. 10 dakika olsa 40 dakika. Bunu tek bir izleyiciden olduğunu düşün. Bir de bunun 1000 kişi olsa ne olur? 400. Neyse. İkinci olarak videoların içerisinde kendi videolarınızdan bahsedin. Bakın mesela Evrim Ağacı'nı izliyorsunuz değil mi? Ne diyor? Ben bu konuyu daha önce şurada anlatmıştım. Barış Özcan ne diyor? Ben bu ay konusunu daha önce şu videomda anlatmıştım diyor. Mesela ben geçen ne yaptım? Yapay zeka ile ilgili videolar yaptım. Yapay zeka ile kanalınız nasıl kapatılmaz, kanalınızı nasıl özgünleştirebilirsiniz gibi konulara değindim. Onları da mesela izleyebilirsin bundan sonra. Ne oluyor? İzleyicide bir merak uyanıyor ve o videoya gidiyor. Ama burada ufak bir taktik vereceğim. Bunu videonun başlarında falan çok yapmayın. Çünkü gerçekten o kişi onu merak ediyorsa oraya gidecektir. Sizin oradaki izlenme süreniz düşecek. Videodan çıkmış gibi olacak vesaire. O yüzden videonun sonlarına doğru yaklaşırken böyle izleyiciyi tam böyle kaybetme kıvamına gelmişken onu söyleyeceksin ki merak uyandırmaya devam edeceksin. Oynatma listelerini bunun yanı sıra mutlaka kullanın abi. Şimdi bak ufak bir matematik yapalım, tamam mı? Bir izleyici kanalına geldi. İlk videoyu izledi. 8 dakika izledi. Sonra oradaki kartlardan gitti diğer videonu izledi. Oynatma listesinden gitti 3. videonu izledi. Bitiş kartından gitti bir diğer videonu da izledi. Ortalama söylüyorum, toplamda 25 dakika etti değil mi? Mükemmel. Tek bir izleyiciden 25 dakika alacaksın. Mükemmel bir sonuç olacak. Normalde bunlar olmasaydı ne olacaktı? İzleyici gelecekti. 8 dakika senin videonu izleyecekti. Çıkacaktı. Hadi bay bay. O yüzden ne yapıyorsun? Videonu bölümlere ayırıyorsun. Tek başına bitmeyen, devamı olan videolar çekiyorsun. Bölüm 1, bölüm 2, işte 1. bölüm bilmem ne diye bunları numaralandırırsan daha da güzel olur. Çünkü insanlarda böyle seriyi tamamlama mantığı vardır hep. İkinci olarak sana bu ödevdir. Videoların içinde en az 2 defa eski videolarından bahsedeceksin. Bu konuyu şu videomda anlatmıştım falan diyeceksin. Üçüncüsü de oynatma listesi oluşturacaksın. Oynatma listesinin linkini de videoların aşağısına, açıklama kısmına yapıştıracaksın. Bakın açıklama kısmına okuyorlar. %100 eminim. Böyle bir sistem kurduğunuz zaman bir izleyici kanalınıza gelir ve saatlerce orada kalır. 1000 izleyiciye gerek yok. 300 tane izleyici yeter. Çünkü dediğim gibi ortalama her izleyici yarım saat izlese, tamam mı? 300 kişi 25 dakika ne yapar? 7000 dakika mı yapar? Bu da ne yapar? 125 saat falan yapar. Yani bir günde 125 izlenme kazanacaksın. 125 izlenme saati. Evet, kısaca bunlar. Şimdi bunları ben bir özetleyeceğim, tamam mı size? Aklınızda kalması için tekrar ediyorum ki bunlar iyice yerleşsin. Videolarınızı ona göre yapın. Çünkü video bittikten sonra çok da umursamayabilirsiniz. Ama bunları tekrar size anlatırsam ve beni izleyen kişiler bunlara aşina olursa ne yapmanız gerektiği kafanızda kalır diye düşünüyorum. Birinci olarak videonuzun izlenme süresini uzun değil, izleyicinin izleyeceği kadar yapacaksınız. İkinci olarak trendlere yapışacaksınız. Viral olan videoları siz önceden yapacaksınız. Üçüncüsü de seri yapmak. Bak bunları uygularsan, tamam mı? 3-5 ay, maksimum 6 ay diyeyim sana, 4000 saate ulaşacaksın. Artık bir hedef değil. Bu gerçekçi bir hedef olacak. Bu uzak bir hedef değil. Artık gerçek, yakın bir hedef olmuş olacak. Şimdi kardeşim sıra sende. Gidiyorsun, videonu çekiyorsun ve dediklerimizi yapıyorsunuz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Burada tek kişilik ekibimizde videolar öğretmeye çalışıyoruz ya. Hadi bir sonraki hafta görüşürüz.